Үчүгэй баҕа кыргыттар астылар. Эн инньэ Бааһынай кыщан, шаурмаҕалан, бүгүн миэхэ күндүлээ. Бааһынай кыщан. Шаурма диэбиккэ дылы жестко чыктаатым диэбин. Да, мин эмиэ. Шаурма иһи барабыт да. Давай. Барыахха. Мин биир шаурманы иһиэхпин сөп. Да? Чэ, Эһиги эмиэ бассаҕыт. Үтүө күннэн күндү доҕоттор. Так, дьэ, аччыктаан аҕай паркаҕа газтаан кэллибит. Бача шаурма арааһа элбэҕэ манна баар эбит. Билигин мантан биир, икки, үс сиртэн чэ көрүөхпүт, шаурмата аламмыт, боробалыахпыт. Аха, саамы уочардаах анча бардыбыт. Тоҕор онно тоҕуоруһа олороллор, ол тобус толору киһи бөҕөтө. Ханныгы ити? Ити буоллаҕына Мистер Мишка диэн. Мистер Мишка. О, самый уочараттаах мистер Мишка эбит. Кто последний? Здесь стоит. Идете? Шаурму ждете, да? Закажите, наверное, готово. Здесь мы шаурму Люди покупаем или стесняются. кофе покупаем? Шаурму. Шаурму. Почему именно здесь? Здесь вкуснее или просто здесь очереди мало было? Нет, здесь вкуснее. Да? Да. Попробуем. Ну что ж, кстати, тогда. Күндү доҕоттор, бу биһиги мистер Мишка диэҥҥэ кэлэн турабыт. Билиги биир шаурманы манталыахпыт. Здравствуйте. Шаурму классическую можно, пожалуйста? Девушка, нам сказали, что у вас самая лучшая вкусная шаурма, так что мы будем проверять. С ожиданием это время по времени сколько будет? Минут 20. Дьэ күндү доҕоттор, биһиги бастакы шаурмабытын ылан эрэбит. Альберт буоллаҕына бу сакаастаан эрэр. Биһиги сылбыт сорукпут диэн бу куораппытыгар баар түөрт ду биэс ту шаурманы биһиги атлаһыахпыт уонна на вкус, на цвет, иһигэр туох баарын, төһө начинкалааҕын, төһө кыһаллан-мүһүллэн оҥороллорун биһи билиэхпит. Бүгүҥҥү күҥҥэ бастатан туран бу мистер Мишка диэҥҥэ биһиги кэллибит. Уонна бастакы шаурмабытын кэтэһэбит. Уонна ол кэмҥэ атын шаурмаата бараммыт эмиэ заказтаан кэһэ. Өр баҕайы күүтэрэй. Эн туох диэхиниҥий? Бу элбэх баҕайы бу шаурмалар бааллар, бары араас-араас ааттаахтар. Бу лайк диэн үчүгэй баҕайы. Лайк туруорар буоллаххытына бу лайктан эмиэ ылабыт. Здравствуйте. Шаурма у вас с курицей, да? Или с мясом? Нам классическую. Пожалуйста, самую вкусную. Два, да? А, цену? Нет, одну. Одну. Нам для пробы. Ага, и выбираем самую крутую, самую сочную. А, ценаларын билбэккэ делать. Цена почем у вас? А, 230. 230, ага, хорошо, одну заказываем. Как сколько Да? 3-4 минуты. Да, тут очереди нету, но лайк диэн Ата, обид. А, да? Картой, да? лайк диэн ааттара билэ хаддар киһини хайаата отта. Аакыт, аакыт тардан ыллар Бэйэтигэр лайк Кыратык көстүөххүт. хомуйаата. Телевизорга көстүөххүт, YouTube, кому, кому канал ба? Э, кому канал? Разве билинэ кэбилэ? Кому зазо диэн канал бар, YouTube канал. Оны Инстаграмҥа эмиэ бар. Оны киирэҥҥит бэҕэтин көрөҥҥүт комментарийдуоххутун баран. Бэҕэтин көрөрүн. Лайк туруорарын. Лайк туруорарын. Обязательно комментарийга хаалара. Арба, биир вопросах. Э, да. Эн холобура буоллаҕына, бэйэҥ шаурмаҕа төһө сөбүлүүгүнүй? Честно. Бэйэҥ бу оҥорбут шаурмаҕа сөбүлүүгүн да? А? Ото вот, биирдэ сиир төһө сөбүлүүгүнүй? Холобура, атын шаурмалары холоотоххуна, бэйэҥ киэнэ хайдах эбитий? А, үчүгэй да? Хаама үчүгэй миэнэ диигин. Чэ, боруобалаах. Чэ, бэт эбит. Аха, баһыыба. Түгөтү саха еще банарын кыргыттара шаурманы астаан биэрэхтэр туурут били омуктар били бэйэлэрэ буһарардахтарына били тугунан хайыыллар буоста. Баһаҕана Ото манна да бу система ыйанан турар оо манан буолбатах. Атын система. А манна атын били буспут тугу этэ хайыыллар буола. Ол иһин буола биһиги ону хайыахтаахпыт эмиэ учитывайдыахтаахпыт. Төһөтөргө буланы профессионаллар эмиэ бааллар була шаурманы оҥорор. Өссө кэрийиэхпит Олору хайыахпыт аха. Көрөн иһиэхпит. Здравствуйте. Что желаете? Можно, пожалуйста, вас на камеру снять? Хорошо. Да. Шаурма классическая 230, там тоже 200, везде 20, 239. Да. Сахалыы аҥарабын, нуучалыы аҥарабын. Нуучалыы, да? Сахалыы аҥарабын, нуучалыы аҥарабын, да, үчүгэй Да. Эһээнэ төһө өр оҥоһулларый билигин заказтаатахпына, например? За минуты три или две уже будет готово. Наһаа үчүгэй эбит. Закажи это. Ты заказтыахха чоҕуна? Хорошо. Оплата картой или Карта, наличными? ага. Хот-дог рум диэн Хот-дог рум. Ага. Хаһан эрэ тугу эмэ. Хот-догтары бе боруобалаан көрүөххэ баар. Здравствуйте, можно? Да. Самый лучший кофе, какой вы считаете? Посоветуйте. Посоветуйте, пожалуйста. И какое? Я? Наверное, в Travelers, мне кажется. Там очень вкусный кофе. А, а, именно какое кофе? Американо, эспрессо? Латте. Латте? О, мое тоже самое любимое латте. Мы уже здесь практически, ну, около 15-20 минут. А, шаурму мы заказали, но пока еще не готово. Но очень долго готовится. Давайте пойдем туда. Хайа? Шаурмаҕа гынан дуу? Лайк. Лайк. Маннык курдук бу лайк диэн шаурма көрүҥэ таһаа үчүгэй баҕайы улахан. Тан размерынан ел оннук улахан диэбэт. Урут манна мантан икки төгүл улашы. Да, бу уланы Пожалуйста, я бы уруктаа бит это. Үчүгэй фирменная этикеткала. Көрдүгүт? Да, размердарын не кара. Размердарын не кара. О, бу лайкты тарик чыкыран оҕус буолан биэрдэ. Уонна хаддара арыы улахан эбит. Мантыкан аккуратный оҕустук булду Сурук курдук. Маханай кыс. А, пацаны, кстати, вот, ребят, творческие походу. А, мы снимаем социальный опрос и хотелось бы узнать. Здесь вообще шаурму любите? Ну, тут Очень надо любите, проверить, потому что с прошлым годом все ларьки поменялись, они стали по-разному все готовить. Ну вот, поэтому мы вот именно делаем выбор, да, вот самый, на самую лучшую шаурму. И вот хотелось бы узнать, где вы обычно покупаете, в каком Какой ларьке. вкуснее, по-вашему? Вот здесь, Вообще, Именно вообще в Вообще городе по городу Якутске. Якутска. по Якутску. Так, Ну, я у меня больше было покупаю местечко. в центре на площади Ленина, там есть. На площади Ленина, Ой, да? подскажите, где это? Ну, я точно не знаю, я так А ориентируюсь. как, как просто на называется взгляд. или просто вы так? Просто так ориентируюсь. А, А вот я даже вспомнить не смогу, потому что не особо так часто шаурму брал. Но я здесь брал шаурму, но вот босс, они, по-моему, хорошо готовят. Ага. Big Boss. Да, Big Boss. А вот остальные тут с прошлого года очень много разных. Вот здесь, допустим, Smile, что-то там. Другой тут, тут, ларек тут, стоит. да, другой ларек. Тут вообще очень много поменялось. Вот здесь вот не было, потому что я здесь в прошлом году сидел на гитаре играл. А, да. И да, и вот только один Big Boss остался, и вот еще хот-дог, что ли, шаурма. Все, может, Всё. песню задаться им тогда? Песню какую? Про шаурму. Хорошо. Кузя, я 3 года вообще играю. Ну что, спасибо за интервью. Ребята, удачи, творчества. Туп-туп-туп. Минут 20 прошло, да, где закатали. Шаурма. Классическая. Бартак именно классическая ела делать. И надо ханна бу шаурма. Мини, классическая, сырная, шаурма фри, шаурма XXL, острая, шаурма со свинкой, шаурма. У, нрел багарастаа, короче. А так, туохха мин Европаҕа буоллаҕына аһыахпын сөп. Европаҕа ти а Германия, Англия, Франция диэки буол дөнер дэнэр. Дөнер, дөнер кебаб диэн. Все, спасибо. Так, манна буоллаҕына, пожалуйста, суруйуохпут. Туохпутун ким диэн этэй? Мистер Мистер Мишка диэн кумааҕыга суруйаҥҥыт бат манна бээтигэр туохха суруллара Лавашка бэйэтигэр. Лавашка бэ. Лавашка бэ. А так фирменный хахтаах эти бу туохпут эрэ тохтаата да? Хот-дог. Хот-догпут эрэ аха. Салфетка миэхэ, например, элбэх эйиэхэ Миэхэ Уже имитиллибит. товар аха. Э, маннык все. А, вообще, вообще саҥарымаҥ диэхтэр баттала. Лашкын эрэ Маркерынан не суруйтарар. Бу размердара биирдэр, ха? Только бу эмис Мишка эмис эбит бу. Толщината. Аха, аха, элбэх курдук буолар да? Биһиэнэ бу Как лайкпыт барахан. Да, билигин буола биһиги Үс шаурманы ыллыбыт мантан. Билигин 202-ге барабыт. Онно барыахха. Онтон буоллаҕына туохха Ленина Ленина бар диэтилэр, Бар, Тиволовка. Уонна Студгородокка. Городокка барыах. Так. 202-га кэллибит Дамбаҕа. Ол Big Boss үчүгэй диэбиттэрэ. Онтугаларын барабалы кэллибит уже уочараттаахпыт эбит. Элбэх киһи кэлэн ылан барда, специально интервью ылбатыбыт. Сорохтор аккаастаннылар, ол иһин бу как белые люди уочаракка турабыт. А так, Алик, эн хот-догу талыаҥ этэ дуу, шаурма талыаҥ этэ дуу? Шаурма. Тоҕо. Тотоойу, уонна минньигэс турабын. Да, эн отта? Мин шаурма талыам этэ. Е? Арын тотоойу иҥин бар. Вот. Здравствуйте. Классическая шаурма. Минут 15 ожидания. Көрөргүт курдук шаурма всегда востребованный. Ханна да тиийдэхпитинэ дьон уочараттаан турар буолар. Хотелось бы спросить, да? Шаурму любите? Да, более чем. А какая шаурма на ваш Взгляд. взгляд На ваш самая вкус. вкусная в городе? А, В городе, в городе. В городе. Big Boss, да? А, А, другие пробовали, да? Пробовал других. А, а уже не, самая не любимая? понравилось. Самая Любимая Big Boss? Нет, классическая там, Сырная. острая. Сырная в Big Boss. А, Если бы у вас был выбор, да, хот-дог или шаурма? Шаурма. Без вопросов. Без вопросов шаурма. да. Отлично. А сегодня почему хот-дог? Да, по настроению. Ну, понятно. Хотелось С хот-дог. праздником вас. Да, и вас тоже, спасибо. Ити көрөҕүт, эдэр ыччат сүрдээх контакка барар, ити холобура Инстаграм үйэтэ, социальный сеть үйэтэ, Ютуб үйэтэ, дьоҥҥо туоҕу... Камераттан толлубатта. Аха, оттон саастаах дьоннор буоллаҕына уже... Уже камераттан бардым. О, куотамы киирэн. Онно били сахаларга эмиэ били стеснение баар диэххэ. Холобура аһыыр астарыттан инде курдук холобура аһыыр олохтор тоҕо булаҕата биигини инде курдук матта тулумаҥ тулумаҥ инде курдук разрешениелаах тусуохту инде Разрешение көрдөөн киирэн барааргыла. Дьыала тугутугар буотах күндү доҕоттор. Биһиги олохпут биир эрэ, онон тугу барытын боруобалыахха наада олоххо. Спасибо. 15 минут ааста. Шаурмабыт. Чөй бакахтаға бит бэйэтэ эмиэ. У нас вкуснее, Биг Босс. Будем пробовать. Так, миэстэбит уларыйда по пути кэлэн иһэрин бит аны бу проспект Ленина Токко маҕаһыын супермаркет утары. Ол көрүҥ эрэ HD кебаб 24 часа диэн шаурма горячая баар эбит. Бу шаурма миэстэтэ уопсайынан уруу туругаттан тоҕуону сылаттан быһа турар бу шаурма диэххэ бу да буолбатаа буолтукка уонна на шаурма атланар этэ. Туймаада маҕаһыын дэҕинэ онон буоллаҕына биһиги бу дьон саамай били кырдьар сирэ буолан массыына да тохтууругар удобнай ол иһин буоллаҕына бу шаурманы биһиги боруобалыырга бэрэбиэркэлииргэ кэллибит. Здравствуйте. Шаурма обычная 200. Здравствуйте. Шаурма куриная. Так, у нас вот социальный проект, да? Мы пробуем все шаурмичные в городе Якутска. Вот. И нам Хотим вот попробовать классическую Классическая есть у вас? шаурму нам, пожалуйста. Сколько она стоит? Одну. 200 рублей. 200 рублей. Здесь подешевле, оказывается. Цена, да. Ожидание 3-4 минуты. Быстро. Ага. Хорошо, круто. Биир манна туохтаахтар, кинилэр лайфхактаахтар кыһын холобура буоллаҕына массыынанан кэлэн тохтоотоххуна били заказ оҥорон бараҥҥын тымныы буола киһи турбат буоллаҕын дии. Ол иһин буоллаҕына лазерный указканан буоллаҕына массыынаны тыктараллар заказ бүттэҕинэ. Аха. Либо фонаригынан мигайдыыллар. Может идея. Уолаттар иһин маннык эмиэ лайфхактаахтар бэйэлэрэ. Ага, те, этот шаурмичныйдарга эмиэ лайфхак ведь. Здравствуйте, можно у вас взять интервью? Здравствуйте, нет. Нет, да. Как, Смотря насчет чего там. Насчет шаурмы. еды, шаурмы. Насчет шаурмы. Шаурму любите, да? Здравствуйте, у нас YouTube канал, да, Кому Зазон называется, и мы вот проверяем, а не то что проверяем, мы выявляем самую лучшую шаурму в городе Якутска. Здесь вкусно? Это было давно, но у них вкусная шаурма, да. А вообще шаурму любите? Где вы предпочитаете покупать, кушать Вообще, шаурму? в частности. В частности. Ну, на улицах, ну, вот таких местах. Таких- допустим, да. Именно такого конкретного места у вас нет. Нет, нет, есть? Почему нет? Да, Просто да? ближе к моей работе есть. Это где находится Тут на, ваша работа? на Пояркова. I love you, Якутск. Да, здесь. Проспект Ленина, 37. Хорошо. Почти 99% знает. Короче, иккиттэн тахса мөлүйүөнү өлөрөр диэбит, кэпсээбит, шаурмичнайдарыгар кэллибит. Көрүөхпүт, ол айылаах популярнай эбит дуу, ол айылаах минньигэс эбит. Попробуем, поехали. Острый топ. Острайдара Острый самый еще, да? А ты барыста классическай ылан дьэ, утанан буоллаҕына биир по традиции классическай ылабыт. Острайдара үчүгэйдиэтилэр. Көрүөхпүт. Здравствуйте. Можно заказать? Можно вас заказать? Шаурму. Классическую. Уол толлон хаалла баран. Камераны көрөн баран. Ала кэннибитин халыҥ уочарат буолан эрэ кырдьык популярный сирэбит. Кэҥэ бөлүөнүлэрэр шаурмичный кэллэ бу. Так, шаурму классическую, пожалуйста. Аны көрөр. 210 рублей. 210. Вон война А по времени сколько займет? 10-15 минут. Маны тэн сүүсүгүн. Ну, шаурманы сөбүлүүбүн, кстати. Аччыктаатахпына шаурма постоянно сиир. Тоҕо аччыктаатаххына эрэ баҕа А, санааны. вот тот иден ахаппын баҕарбаппын. Бэйэм да сөбүлүүбүн шаурманы. Мин шаурманы хеччибин аха. Ол сылга биирдэ китэ. Биирдэ китэр, да? Биирдэ китэр, аха. Эн правильное питание. Наһаа правильный буолбутах. Ну, тоже правильное питание. Шаурма, конечно. Шаурма, конечно. Кини диетическай буолар. Биир куурусса диетическай. Вот, онно соустарыҥ уже Майонез. диетическай модах буолла. Калория элбэх. Диэби курдук уонна туох диэххэ Сваямаха иҥин туох буолла. А так шаурма үчүгэй диэн туох түргэн тарҕан тотоойу диэн Онно минньигэс. Сылаастыы биэрэллэр буолар. Туох да диэбиниҥ иһин минньигэс. Как, как-никак имбиир таһырдьа да массыынаҕа да олорбутуҥ иһин сылаас аһы сии олорор курдук. Туора печенье иһин курдук туора тымныы аһылык буолбатах. Онтон холобура Печенье тымныы асы. Мин биир мин биир боппуруостаахпын дьэ холобура. Ити били бу социальный өттүнэн ыйыттаххына балаана били бу элбэх сахалартан бу дьахаччы бөҕөтөланнар бу аһыы холороллор, сотох холороллор индиби курдук элбэх баҕаччы өрөллөр диэн. Ото мин сыыһа этии дии саныыбын. Ото дьон кэлин манна киирэн лаваштат лаһын ким да соҕон киллэрбэт эйии. Киһи бэйэтэ баҕатынан кэлэн атлаһар, баччыктаан кэлэн атлаһар. Ото баҕарар буоллаххына баалыста лаваштайда арыйыҥ, бэйэҕит үлэлэтиҥ, байыҥ, тайыҥ. Ким да баппат билин. Бу в свободной стране живем. И по уоллун оҥордуҥ, все, делай. Главное качество. Ким да игин бile Советский Союз саҕана саҕанааҕы курдук диалог туоҕара курдук де бу ипы оннук маннык де бу баян эрэр хайаан эрэр диэн ким да иин боппот да хайаабат да бар бэйэҕиттэн киһиттэн бартын бэйэттэн Ол ата чом механаабынан булааны маннык устары турар буллааны булата кинилэр үчүгэй лавааһы оҥороллор буолуо диэн сабаҕалыыбын. Оннук. Сахалыы билэҕит да? Билэбин. Ээ, үчүгэй эбит. Күндү доҕоттор! Биллэбит дуу? Кэлии барыы күүрдэ. Тыас уус элбээтэ. Тыас мааны буолла. Дьэрэ күндү доҕоттор шаурмабытын барытын ыллыбыт. Миссия выполнена. Билигин хаамай интэриэһинэй этабыгар кэллибит. Бу айылҕаҕа сибиэһэй салгыҥҥа шаурмабытын боруобалаан көрөбүт дьэ. Уонна бастатан туран биһиги була билигин ханнык шаурма сыанатынан уонна бэйэтин бэйэтин улахан размерынан аха төһө улаханын төһө кыратын билигин көрүөхпүт сыаналыахпыт төһө сыаналаахтарын онон күндү доҕоттор бile бу аптаах пакеппытыттан бастатан туран биһиги таһаарабыт размера буоллаҕына Биг Босс уонна мистер Мишка хаамы улахаттар эбит Ити бу ылбыт тохторбутунан только сыаналарынан буолла кинилэр эмиэ ыарахаттар. Икки мөһөҕө туттуу. Икки мөһөҕө туттуу буолаллар. Кыра лайк. Лайк. Барахсан. Паркаҕа бар. Паркаҕа бар лайк. Кыра буолан биэрдэ. Онтон бу HD кебаб. Бу HD кебаб эмиэ наһаа кырата суох дьиҥинэ. Онтон по размеру оннук оҕус буолла. Аха. Так, чэ манан ардаатыбыт. Аха. Иһин көрдөрүөххэ бу. Оо, үчүгэй баар помидор түстэ. Дьэ бу иһэ маннык курдук көрүҥ күндү доҕоттор көрүҥ эттээх. Этэ иһин элбэх курдук көрдөхпүнэ. Помидордаах, луктаах, чатта стандарт. Чээрэ? Боруобалакка иһин пожалуйста. Боруобалыыбыт да. Чэ, боруобалак. Поехали. Поехали. Шой. Хаппысата обычно били хорох дьоннор хаппыстан элбэх маһы бээшлэ Бу хаппыстата аҕыйах диэ. Хаппыста аҕыйах буолан эбит аха. Эттээх, это нормально. Это шөбэ, это сочный шөбэ. Так, бу тугун чөй баа оҕурсуутун таһаарыаххара. Бу оҕурсуута бу. Сибиэһэй баай оҕурсуу үчүгэй баай эбит. Оҕурсуута бас. Сибиэһэйинэн үчүгэй. Амтана эмиэ үчүгэй, сибиэһэй. Так, чиэстэтэ Хайдаар арый сухой дуу? Эн санааҕар хайдаҕый? Отон Или бу пропитката үчүгэйдик киирбэтэх дуо? Хайдаар көтөхө чараас курдук дии. Чараас соҕус буолуохтаах. Миэнэ хайдаар чараас баар. Онтуката баар фишката буолар. Да? Ахан аҕайаҕы уктура буолуо. Адьаха табыллыбыт. Үчүгэй. Гынан баран Это ыннаҕас. Это үчүгэй баайа. Ыннаҕас аха. Прожаристый. Уонна хаппыстата аҕайаҕын үчүгэй диэн. Наһаа барда. Наһаа элбэх хаппыстаах буолаана. Это аҕыйах баа хаппыстата элбэх баа буолааччы дьиэ. Однозначно куһаҕаннарга киирсибэт. Аха. Дьэ по десятибалльный тугунан хайыахха. Уон баллынан оценивай диэххэ. Уон баллынан мин размера бу кыра киһи оҕус буолар. Дьэ мин аҕыһы туруорум. Эн эттэ. Аҕыс Тоҕо мин аҕаһы туруордубунуй? Тоҕо диэтэххинэ, чиэстэтэ сухой оҕус уонна размера арыый кыра диэтибит. Уонна бу манна туох аһаа элбэх туох слой чиэстэ киирбит бу. Миэнэ хэттэ диэн, мин хэттэтин тоҕо туруорабын диэн. Тойтарга була миэнэ манна буоллаҕына улахан аҥара туохтан тутулуктаах буолаа диэн. Размерыттан, төһө астааҕыттан буолаа. Ол иһин була аһаҕа айаҕа иһин буллаҕына А так этэ үчүгэйдик буспут, барыта иһин пока синсен сиһэ соҕус гынан баран булаана размерынан эмиэ кыракый соҕус буолан биэрдэ. Бу хаддара үстүүтүгэр улахан курдук, но чараас соҕус А так сэттэ уонна аҕыс балл диэн эмиэ үчүгэй баллга киирсэр дигинэ. Та хайаабатыбыт. Сирбэтибит. Бу токка таһыгар баар турар шаурмичный кene. Иккис шаурмабытыгар кирдибит. Big Boss. Маны тоҕор элбэх баа киһи хайҕаата. Мантыгабытын дьабар ол. Бу размера эмиэ улахан этэ. Так, уонна билин амтанын баһаарабыт. А, то уонна ол ана бу Big Boss-ка элбэх по очераттаах этэ. Элбэх очераттаах икки мөһө хотуттаах этэ. Аха, уонна 15 чека мүнүүтэ кэтэстибит да. 15 мүнүүтэ. Хаһан оҥоһулларын. Аха. Уста да. Уста. О, хана хаддара. Мааҕабытын кытта баһааргын. Дьэрэ, ыллым. Ыллыбыт. Көрдөр дьэ уонна сразу дьоҥҥо. Дьэрэ күндү доҕоттор көрдүбүт эрэ. Оо, иһэ тобус толору. Эт. Туох баар бу эн этэргэр дылы хаппыыстата иһин элбэх быһыылаах. Оҕурсуута, помидора баар чэ боруобалыахха. Уонна туох бастакы көрүүгэ да бу оҕурсууларын була кинилэр олох мелко гына буспуттар. Били маарайан оҕурсу таһаарбытын суон соҕус этэ батта. Аха, манна буоллаҕына мелко буспуттар уонна хаппыыстатын эмиэ бу кичэйэннэр мелко быһаллар эбит кинилэр. Чараас. Аха, онон билигин боруобалаатахпытына аха хайдаҕа эбитэ буоллар. Сымнаҕас үчүгэй баайы туох буолбут. Так, ымнаҕас туттахпына ымнаҕас баалы. Уонна көрүҥ бу. Суона уже көстөр де. Ахан. Маарыҥҥы билежди киэнэ буоллаҕына хатар хаптайаабыта батта. Бит этэ. Яра. Үрдүөр олорбутум бу. Харары да Сочно. Туга хамнаҕас төсүтэ. Баарыҥҥытааҕар. Специята аҕыйах. Биириһэ аҕыйах, тууһа аҕыйах, кимиэхэ сөптөөх оҕус. Уонна былаана суоһа үчүгэй баайбыт. Суоһа үчүгэй? Так, оҕурсуутун таһара. Ох, оҕурсуута биир оннук эбит. А, вот, миэхэ маннык кылгас сытар. А, бу бачча буолла оҕурсуута. Үчүгэй баайа. Минньигэс баҕайы эбит. Майонеһа баар һэ. Только кинини буолаана арыы батыллыбыт соҕус быалаах. Ярко выраженный буолбата. Это меня аҕыйаан хаалла. Это баарынытааҕар аҕыйах. Да? Бастаан хардары ортотугар элбэх баайта. Онтон бу кытыытын диэки баран бардым дии бу. Онно этим аҕыйаан киирэн барда дии доҕоро. Ото ортотугар куталлар бу кинилэр. Ото барта это чисто ортотугар Это миэхэ кэлбит. Это яха кэлбит да. Дэ мин аҕыс баал туруорабын иһин биир. Үчүгэй. Аа, Тоҕо диэтэххинэ миэхэ эмиэ аҕыс баал буолар эбит. Баарыҥы аҕыс баал чиэстэтиттэн буолбута. Онтон буллаана билигин буолааччы этэ не туох саха неправильно распределенный или нечестно распределенный. Эйэхэ этэ барта баран хааллым, яха бу фрукты овощи эрэ хаалла дьэ. Эбили барыт таҥара көрө буолла. Big Boss 16 баллылар. Так, үһүс шаурмабыт мистер Мишка маннык үчүгэй баана клейкалаабыттара салапааҥҥа. Биһи манна маркерынан ин хуруттарааргы буппут өссө. Дьэрэ. О, көрүй бу. Үчүгэй баайтык буспут Шу, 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 шу. А? Гриль үчүгэйдик үлэлээбит. Үчүгэйдик үлэлээбит манна. Быс быс. Так, тутан турабын да. Быт түбүтүн тутаар хайдара. Тарбахпын эрэ илиибин эрэ баайа. Харбах оос. Пааһынай диэн. Харбах оос быһааччы. Айа! Кыттасым эрэ киһини. Так, долгуйа-долгуйа быһа турабын. Дьэ, быһан эрэбит. Даже жестко баар. Оо, барыта хаппыста дии бу. Оо, Оо, олох барыта хаппыстаннан саайан таҕыстыбыт. Оо, оо. Дьэ Да, мистер Мишка хаппыста эбит олох конкретно. Бу. Көрүҥ бу. Мистер Мишка, поехали. Хаппыстата элбэх баҕайы көрдөххүнэ сиидэликпин, һэ? Это, это иһин бар. Эмиэ эйиэхэ элбэх эттибэспиттэ, или миэхэ хаддаары түбэспиттэ. Иһин эттээх туопсай. Тя тастаһыаххат. Хо-хо, бар, онтукатын диэн эппин. Просто эмиэ правильно распределенный иду, неправильно распределенный иду. Дэм бля, супер повар. Дьэрэ, боруобалыахха. Оо, ну, олох хаппыста. Это ким баарын баар, хаппыста, э, оҕурсуута баар, помидора баар, но хаппыстата жестко элбэхтэ. Это амтана билин сии туравын ди. Это амтана кэлбэт. Барта хаппыстам тана кэлэ турар. Оннук. А то бу туохтарга вегетарианецтарга оҕус вегетарианскай оҕус наклоннайдаах дьоҥҥо үчүгэй буолуоҕа. Мистер Мишка 7 баллов. Айдаххана хаппыстата элбэх. Амтана үчүгэй, амтана мощнай. Чэстэтэ туох сымнаҕас, бэйэтэ сочнай гынан баран этинээҕэр икки төгүл хаппыстата элбэҕин иһин сэттэ баал. Амтанын, амтанын хаппыстата хайыыр эбит. Сбивайдыр. Сбивайдыр, аха. Уонна туга специята эмиэ арыйа аҕыйах оҕус эбит. Тиийбэт. Миэхэ 6 балл. 6 балл. 6 балл. Итого 13. 13 буолла. Так, мистер Мишка 13 баллов. Туохха кэллибитий? Хот-дог рум. Хот-дог рум баарын паркаттан ылбыт. Бааһынай били кыыс. Нуучалыы хаҥар, хахалыы хаҥар диэн киһини буккуйбут. Эйэҕэс баайытык үчүгэй баатык биһиини обслуживайда. Обслуживаниелара, кстати, мощное это. Ага. Кыбыстыбатаҕа, күлэн үөрэн, камераттан ин толлубатаҕа. Ол иһин ол ол иһин үлэһиттэригэр респект, уважуха. Уонна Дьара. Онно үчүгэй баай туохтаах эми. Уонна көрүҥ бу. Аккуратнай баатык быс. Бу, уонна главное буоллаҕына бу ыппытын тухары кини развались гымматах тиэстэтэ. Аа, онтукатынан үчүгэйбит. Дьиэҕэр тиийиэххэр дылы Аха. Ханна эбит бытарыйан хаалбат. Дьиэҕэр да барыктар дири аха. Тамтанын билиэхпит. Амтанын билиэхпит. Самое главное, Онто хаттаай. онтуката хатар. Көрүҥ бу. Дьара. Аккуратнай байырык барытын оҥорбуттар көрүҥ. Пустота иншо батык били ыһыллан Баарын ыларбытыгар аккуратнай. Быһарга маарын булан хайан хаалбыта дикини. Атын туохтан ыһыллан хаалаллар дии бу көрүй. Манна хаддар эмиэ бу овощита элбэх хоос курдук көстөр. Сен көрөххө эрэ Тохтоор манна ханнык эрэ специя баар бите. Кетчуп курдук амтаннаах туох эрэ баар дии. Кетчуп туох манна. Азак амтана кетчуп курдук баар. Туох эрэ специяны эппиттэр манна. Не? Алох атын амтаннаах. Атын амтаннаах. Атын амтаннаах. Үчүгэй диэбэппин гынан баран, һэ? Специфическай. Специфическай амтаннаах. Даже ол специфическай на любителя быһалаах. Мин, например, маннык специфическай аһылыкка өссө үөрүөҕүм һу. Ол иһин мин бу аһылыкка төһө даҕаны үчүгэйин ууруллуута иһин барыта үчүгэйин иһин чисто амтанын специфическай тугун сөбүлээбэтим сэттэ балл туруорабын. Миэхэ сэттэ балл буолара буолла, скорее всего, тоҕо дьэргэ амтаныгар кыдьык туохтуу эрэ баар дии. Туора дьикти баа уксус курдук туох мүөт курдук туту туора оннук амтаннаах. Боробалан көрөрүҥ эрэ Сладковатай амтан. Сладкайы сөбүлүүр киһи хабаары үчүгэй буолуо дии. Туга үчүгэй эбит. Бу лаваһа үчүгэй баайбыт, тоойторго була билем. Эжди кебаб киэнэ слой-слой этэ батта. Кытаанах баайта диэстиргэ да. Манна буоллаҕына кини лаваһа үчүгэй баай сыалласына ыһыллыбата уонна буоллаҕына туох диэххэ сөбүй һымнаҕас ыстаатаххына кытаанах буолбатах. Мөлтөх чистээх киһи холура. Сииригэр үчүгэй диэ. Сэттэ балл, сэттэ балл да? Сэттэ балл, 14 балл. Ким диэтибит өссө биирдэ санатыаххара? Хот-дог рум. Хот-дог рум паркаҕа. Бу биһиги лаваш диэн туохха көрдүбүт? Ээ, туохтан да студенческайга бар. Шаурма 2,5 миллионнаах зарабатывает ыйга. Оксе, олох таханан барары гыммыт Оксе. Дьара, иһинэн таханан. Иһинэн таханан. Дьара, аккуратно быһыаххара. Тотон барды, мин олох жестко тотон эрэбин. Эн хайдаххыный хаска? Мин төһүн арый үчүгэйбин. Сидэһиэх курдукпун. Сидэһиэх курдуккун да? Оо, бу көрүҥ, күндү доҕоттор. Лавашпыт таа олох кэмбиэт курдук олох үнтэриллэр-нэриллэн эрийээс бүтэрий. Улахан лавааһынан оҥороллор эбит. Аа, барыта төгүрүччү тиэстэ буолаҕа. Били студеннарга тотоойу буолбут диэн. Аспыт хайдаҕа эрэ аҕыйах соҕус Бу тоҕо туохтаах дии? Кетчуп курдук туохтаары баһылаах. Өҥө оннук дии. Начинката оннук буолаарынна. Чэ, боробалыахха да. Дьэ Поехали. Оо, дьэ бу. Дьэ, омуктарбыт бил баракаттар. Специя бөтөппүттэр. Барта специя. Биллэр ди. Сразу, сразу билиннэ. Били восточный уже ноткалар бардылар. Туохпутугар. Восточные сказки, да? Восточные приправы диэн манна. Ийэ таҕаса манна баар. А, так, честетин аһалбах. Честетин этин барда уллан киирэн халла. Честебин өссө растыы турабын. Лаваһын аһалбах. Лаваһын Этэ аҕыйах. Этэ аҕыйах. Этэ вообще аҕыйах. Аҕыйах хомуйуох иһин. Эн төһөнү иһэтиҥ этин? Баар түбэстэ даҕаны оннук айылаах элбэх Big Boss диэнинээҕэр Олох көрүҥ эрэ бу көрдөрүөм эрэ камеранан көрдөрүөххэ эрэ чугаһатан. Бу көрүн эрэ. Бу барыта чиэстэ. Бу иһигэр оҕурсуулар сылдьаллар, помидордар сылдьар. Ол иһигэр эт сылдьар биир штуканы икки Этэ олох аҕыйах эбит. Амтана эмиэ восточная курдук вредно любителя. Оны бу соуһун элбэх паан куппуттара бу уже. Таһынан иһинэн. Таһынан тэстэнэр уже. Чэ, мин за амтан, за эту оформление алта баал. Оннук буолара буолуо, миэнэ эмиэ. Алта баал да? Оччо сэҥээрбэтим. Мин эмиэ. Чэ, оччону лаваш, тут городок 12. 12 баал. Так, паркаттан ылбыт лайк диэн шаурмичнайбыт. Эрэ арыйан көрүөххэ абы размербыт арый кыра этэ. Уонна бу туохпутугар, кумааҕыбытыгар лайк диэн ручканнан суруйтарыппыт, күүсүүтүнэн буккуллубат гына. Дьэ, билим көрүөхпүт. Билим көрөбүт. Загарын көрүөххэ эрэ. Бу буола бастакынан ылбыт шаурмаҕа буолар. Онно онно көрдөххө өттөн бу Хин тулуспут диye. Жаха тулусу. Уонна сылааһа ини хин кыратык арыйда арыйда жахтыр. Минимально ну бар. Дьэ, быстым. Чабыс. Дьэ, барда. О, банна. Это үчүгэй баһыт кэллэ бу. Эмискэтчи. Сыт кэллэ дьоло. Шаурма хата кэллэ дии. Этэ бар. Бу хаппыстата эн этэргэр дылы бу үчүгэй батык мелкай батык кырбаммыт эбит. Көр, теркаламмыт дуо? Дьон ыстыырыгар биле үчүгэй боллун. Үчүгэй боллун диэн. Эн кыһаллаа таабытта. Туга эмиэ, аха, оҕурсуута эмиэ. Мелкай кырбааһына Аха көстөр. Субулла идиот уһун баайла. Салабыраабат, хайаабат даҕаны. Чэ, пробуем. Туох эбитэ буолла билбэт. Аа, бу Эмиэ да кетчуп, эмиэ да помидорга майгыннаабат. Туох туспа соустаах балаах туора. Бэйэтэ. Эмиэ специфическай амтаннаах, но ол специфическай амтана арый үчүгэй. Миэхэ иһин өп түбэһэр баарыҥҥытааҕар. Бу размера кыраваайыта дии уонна размера кырата амтана Хаамай кыралара. Размерадан кыратын кыра гынан баран амтана үчүгэй орох тортарынааҕар. Бу кырбааһына мелкий баар, иһигэр удобный баабыт. Тохтубат хайаабат. Это иһин баар. Гынан баран эмиэ бile элбэх баа буолбатах. Но баарыҥҥа курдук лавашкины курдук аҕыйах баа буолбатах. Амтана үчүгэй. Размера кыратыттан арыыча. Хас баал туруорахха мин сэттэ баал туруорабын. Манна мин сэттэ баал туруоран баран сиэхпин сөп. Мин эмиэ эн курдук эттэрин туруорам. Дьэ, оччоно итого лайк 14 баалы ылла. Так, буккуллубат гына барытын бу телефоҥҥа сохраняйдаатым. Баалынан барыахха дьэ, самый кыра баалтан хаҕылыахха. Самый кыра баалы ылла лаваш 12 балл. Студгородокка турар. Мистер Мишка 13 балл ылла да? Аа, ондук эбитчи. Хаппыста. Хаппыста та. Үһүс миэстэри аллараттан лайк ылла 14 балл уонна хот-дог иккиэн 14 балл ыллылар. Так үөһээ таҕыстылар HD кебаб 15 балл зайда. Үчүгэй уол эбит. Били турар да дьэ. Бэйэтин омугу уола. Уонна Big Boss 16 балл. Так, те кыайыылааҕынан Big Boss буолан таҕыстаан иччоҕуна. Хаамай бастыҥ, хаамай үчүгэй шаурма сиэххитин баара бохону Big Boss-тан сиэриҥ реклама буолбатах. Реклама буолбатах бу вообще биһиэхэ Ол гынан баран Big Boss-тары бу биһи бэйэбит бэйэбит мнениебыт. Баҕар атын киһи атын мнениелаах ол биһи баарын специфическэй инде бит баҕар онтугаларын кинилэр хөбүлүүр дьоннорго баҕар ол олох сүүрбэ баалаһа Сколько людей, столько вкусов. Именно столько людей на, на вкус и свет товарища нет диэбит курдук. Бу биһиккен аска арый эбээстээх диэбит курдук ханаммыт курдук дьоннорго короче биһиэхэ маннык результат таҕыста. Онтон эн бэҥ кими таллыҥ? Ата мин Big Boss-ка, например, аҕыс баал туруорбутум батта дьэ. Аа, уонна өссө биир ханныкка туруорбунай. Ханныкка HD кебабка аҕыс баал туруорбутум баалаах. Дьэ, үчүгэй. Барытын иһиэххэ сөп, барыта үчүгэй. Гынан баран били на, на себя боруобалаатаххына, элбэх бааны боруобалаатаххына киһи билэр эбит. А так биирдии-биирдии ылан иһэтэххинэ барыта үчүгэй курдук. Аны биһиги элбэҕи элбэҕи боруобалаан маннык антана биллэр буолла. Оннук аха. Так, бүгүн бүгүҥҥү роликпыт дегустация тугар ананна. Ой, тохтар. Ол диджей аҕырды. Бүгүҥҥү роликпыт дегустацияҕа ананна диэн буолар. Чэ күндү доҕоттор, билин Эй, Чэ бардыт мин этиэм били. Иргэһэ иргэһэ бардыт да. Чэ роликпытын. Тохто. Тэ билэргит курдук күндү доҕоттор, биһиги куораппыт улахан. Онно биһиги була бу бүгүҥҥү күммүтүгэр төһөлөөх элбэх шаурма баарын аахпатахпыт, суоттаабатахпыт. Ол гынан баран бэйэбит санаабытыгар ханнык шаурма ордук диэн боппуруоска эппиэт буола сатаатыбыт. Бу эппиэппитин биһиги буолааны эһиэхэ оҥорон. оҥороммут, атылаһаммыт YouTube каналга таһааран эрэбит. Көрөр дьоннор бары буоллаҕына сэҥээрдэххитинэ, сөбүлээтэххитинэ лайкта уонна подписката туруоруҥ биһиэхэ. Өскөтүн туох эмит атын санаалаах буоллаххытына, баһаалыста комментарийда суруйуҥ. Ханнык шаурманы биһи таарыйбатахпытын эмиэ суруйуҥ. Өскөтүн бу биһиги бүгүҥҥү видеобут сүүстэн тахха лайк лайк хомуйдаҕына биһиги буоллаҕына эһиги эппит шаурмаларгытын тиийэн боруобалыахпыт, ону сыаналыахпыт уонна киэн араҥаҕа таһаарыахпыт. Уонна бу маннык дегустация программата хайдах эбитий, роликтара хайдах эбиттэрий, өссө даҕаны атын ас эмиэ баар, элбэх шаурма эрэ буолбакка эрэ блюдалар элбэхтэр, оннук маннык эмиэ дегустационнай туох эрэ маннык эксперименнары эмиэ көрүөххүтүн баҕарар, ханнык аһылыгы сөбүлүүргүтүн көрүөххүтүн баҕарар буоллаххытына, эмиэ комментарийдарга суруйуҥ, биһи барытын эһи кыахпытынан оҥоро сатыахпыт, биһи эһи баар буолаҥҥыт биһиги хамсыы сатыыбыт, биһиэхэ иммунитет буолбакка туох биэрэҕит? Туох дииллэрий? Мотивация. Мотивация биэрэҕит. Онон комментарийгытын харыстаабакка суруйан иһин, лайктаргытын суруйан иһин, подпискаланан иһин, төһөннөн элбэх подписка баар буоллаҕына, төһөннөн элбэх лайк баар буоллаҕына, оччоннон же роликпыт күүһүрэн иһиэҕэ. Онон бу биһиэхэ алта алта да? Алта. Онон бу бүгүн биһиэхэ алта шаурманы биһиги боруобалаатыбыт. Онтон бастыҥнара биһиги санаабытыгар Big Boss диэн буолла, уопсай баалынан. Онон күндү доҕоттор, бэйэҕит санааҕытын эмиэ этиҥ уонна лайкта, подписката туруоруҥ. Чэ, улахан махтал, өссө даҕаны көрсүөхпүт, бакааларыҥ. Аска ол топпокко өссө шаурмаала барда билин устуохпут кэлэн иһэрин. Уер ол. Хайа топпотун, а? Чэ, декас кейтәлді.